Assalamu alaikum dear students. I am Manzurul Haq Masoodi, teacher UPS Anman. Our today's topic is Rustam and Sohrab. It is a short story. यानी रुस्तम और सोहराब फारस जिसको हम अब ईरान कहते हैं मुल्क की एक इट इज़ ए ट्रेजिक स्टोरी यानी दुख भरी कहानी है। रुस्तम फारस का हीरो यानी बहादुर आदमी है और बादशाह जो कैकूस के चहतों में से एक है, यानी उसको जो बादशाह फारस का वो उससे बहुत चाहता था। सोहराब रुस्तम और तनीमा का बेटा था। जो सोहराब है वो रुस्तम का बेटा था। रुस्तम और सोहराब यानी मैदान जंग में पहली ही अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं मिलते हैं। जो रुस्तम और सोहराब बाप बेटे वो अभी तक कभी नहीं मिले, क्योंकि जो और कोई रुस्तम से लड़ने की हिम्मत नहीं करता, इसलिए सोहराब को मशहूर रिवायती हीरो से लड़ने के लिए भेजा जाता है। हालांकि सोहराब जानता है कि वो रुस्तम का बेटा है, लेकिन बदकिस्मती से रुस्तम जो उसे मार डालता है, उसे जो उस सच्चाई को नहीं जानता। अब हम पढ़ेंगे, लेट अस रीड नाउ दिस स्टोरी, दिस ट्रेजिक स्टोरी, दिस शॉर्ट स्टोरी of Rustam and Sohrab. Listen carefully. Long ago, there lived in Persia, now Iran, a great soldier called Rustam. He was so brave and fearless, and he had so often saved his country from foreign invasion that he was called the Shield of Persia. The enemies who tried to invade the country fled in the fear with they heard his war cry, Rustam. Persia is safe as long as Rustam leads our soldiers, said Kakos, the king of Persia. No enemy dare threaten us. If any does, he shall suffer a crushing defeat. Unless Rustam is killed, our enemies can never hope to see victory. The enemies of Persia used to say. Once in the course of his travels, Rustam met a Tatar princess called Tanima. They fell in love with each other and married. Okay. Long ago, there lived in Persia, now Iran, a great soldier called रुस्तम, यानी बहुत अर्सा पहले ईरान में, फारस में रुस्तम नाम का एक अजीम फौजी रहता था। He was so brave and fearless. वो बहुत बहादुर और fearless में निडर, जो डरने वाला नहीं हो, उसको बोलते हैं fearless. And he had so often saved his country from foreign invasion that he was called the Shield of Persia. और उसने इतनी बार अपने मुल्क को गैर मुल्की हमलों से बचाया था कि उसे शील्ड ऑफ पर्शिया कहा जाता था, यानी फारस की डाल, यानी ईरान की डाल, फारस की डाल कहा जाता था। The enemies who tried to invade the country fled in fear when they heard his war cry, Rustam. वो दुश्मन जो उसके मुल्क पर हमला करने की कोशिश करते, डर के मारे भाग जाते। fled in fear means डर के मारे भाग जाते थे। when they heard his war cry, Rustam, जब वो उसका जो जंगी नारा था, जो रुस्तम उसका जंगी नारा सुनते थे, जंगी नारा उसका क्या था, रुस्तम, वो सुनते थे, वो भाग जाते थे। वो उस उसके डर से वो भाग जाते थे। Persia is safe as long as Rustam leads the soldiers, said Kakos, the king of Persia.
جو بادشاہ تھا، فارس کا بادشاہ تھا، اس کا نام کیا تھا؟ کہکوس. وہ کیا کہتا تھا؟ یعنی وہ یہ کہتا تھا کہ فارس تب تک محفوظ ہے، فارس تب پرشا از سیف ایز لانگ ایز رستم لیڈس آور سولجرز. فارس تب تک محفوظ ہے جب تک رستم ہمارے فوجوں کی قیادت کرتا ہے. نو اینیمی ڈیئر تھریٹن اس. نو اینیمی ڈیئر تھریٹن اس، یعنی کوئی دشمن ہمیں دھمکانے کی ہمت نہیں کر سکتا. if any does if any does اگر کوئی ایسا کرے he shall suffer a crushing defeat. he shall suffer a crushing defeat. تو کوئی ایسا کرے گا، اگر وہ ایسا کرے گا تو وہ ایک کچل دینے والی ہار کا سامنا کرے گا. ٹھیک ہے. unless رستم is killed، جب تک رستم مارا نہیں جاتا، our enemies can never hope to see victory. our enemies can never hope to see victory. جب تک رستم مارا نہیں جاتا ہمارے فوجیں کبھی فتح کی امید نہیں کر سکتی. یہ کون بولتے تھے؟ the enemies of Persia used to say. یہ وہ بولتے تھے جو اس کے اینیمیز تھے، جو پرشیا کے دشمن، وہ کہا کرتے تھے کہ جب تک وہاں رستم ہے ہم کسی فتح کی امید نہیں کر سکیں. اوکے. once in the course of his travels، یعنی ایک بار اپنے سفر کے دوران رستم met a تاتار پرنس. رستم ایک تاتار شہزادی سے ملا، called تنیما، جس کا نام کیا تھا؟ جس کو تنیما بولتے تھے. they fell in love with each other and married. وہ ایک دوسرے کے ساتھ انہوں نے ایک دوسرے سے محبت ہو گئی اور انہوں نے شادی کر لی. اوکے، کل ہم آگے پڑھیں گے. تھینک یو ویری مچ.